Huriani Tuhan, nanolonga di baga sa tuat ta Yesus Kristus. Tapasada marohat ta martang yang mahita. Dibata Jehovah, dibata amanami. Dibata natotong patuduhon holong ni rohana di baga sa ngulo nami. Totok kay madok moliate di saluasi ni roham. Talumobi di baga sa tikyon patudon asin ni roham tu baga sa ngulo nami. Dinalaho manangin natapami. Todim perbadia na malebisuk tuhami. Asa mga tusi di hatami di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amen. Huriani Tuhan, hatani di bata na mamakulingi hita di bagasan partikyanon. Di san buku perpasalmen bidu 50 sada mamuka mesena sada masuk 1 ayat 10. Rak mahita majaha omahatani Tuhan. Ede sian si Daud. Ujunaro panurirang sinatan manopot ibana. Dung di parjolma na ibat seba. Asin maruham dia ali di bata. Hubar tu dinggan di basam. Sesama akka pangalosyokku. Hubar tu gudangnya sini roham. Ia situtu maau buri sian hajahatokku. Jala payas maau sian dosakku. Anu ngahuboto akka pangalasyokku. Jala setongdo soson di jolokku dosakku. Dopa ko sabing doa mardosa. Jala najak situtudo di matam na ulahon. Asa tumbunarho di bagasan padohanmu. Pita di bagasan panghummu. Tongodo di bagasan hajahaton doa tubuh. Jala di bagasan dosa di jakod day nang au. Sitong ni roha di bagasan do tongon lomo ni roham. At tong pabotohom ma habisuhon tu bagasan rohakku. Sayurasi maau siyan dosaku marhite-hite sanggul. Asa tungiya sau. Say buri maau. Asa sumasak au siyanita. Say patubigihom matuau hasunangan doklas ni roha. Asa marulupulup holi-holi akan naong ginupuanmu. Ido pajahon na. Huriani Tuhan na hinalonga di baga sa tuata Yesus Kristus. Sadahal na pasti na disadari ganup jolma. Yaibana jolma pardosa. Alai sadar jolmai jolma pardosa ibana. Aledang adong rohana neng paubaho. Namarlapatan mariswang do kesadarani molodang adong hamubaw. Hape sa sitong na molo sadar julmay di salu akadu sa hasalaon na maradopot wakadongan na tarlumobi maradopon debata ikon olo do julmay muba. Damang dainang nanolonga di baga sa tuata Yesus Kristus. Sada ulaon nabora do memang dihita jolma mengakui akka kesalahan. Mangido maaf di sa kesalahan. Di bagasan turpuk jamita natolas tuhita di apala partikyanon di patuduhon parpesal meddo isi ibana. Dungro naposo ni debata na marguar sinatan paingoton ibana di salu akadosa pangalasyon nang dipatupa ibana mabuat inatan ni parangan na si Uria ima si Batseba. Jala pola di tahirohana asamate si Uria
ima dosa di bana na bolon. Dung rona poso ni debatas sinatan paingoto saluhu nai sadar ma si Raja Dapi sadar ma pasalmen na parjolo sahali di patari dahun ibana do nang sadar ibana marhite-hite na diaku ibana selalu akadosana. Dung diaku ibana selalu akadosana mangido may mana tu debata. Asa totong di patuduhod debata asini rohana. Asa totong di sesa debata selalu akadosana. Di patupa imana pertanyaan manol soli bagi di sa akapangalosyon nang di luar dibana. Amanginang nanlonga di baga sa tuata Yesus Kristus, di baga sa jami taon sa datangi ang nama sa ulido na pinasa perpasalmen, di do iban asi maruham diaw ali di bata, hubbar tudinggan di basap. Pemasmur menyadari bahwa Tuhanlah sumber pengampunan, bahwa Tuhanlah sumber kasih karunia. Maka ketika dia berdosa, ketika dia bersalah, dia kembali kepada sumber yang sesungguhnya, yang mampu mengampuni segala kehidupan dan keberdosaannya. Maka dia datang kepada Tuhan, dia mohon ampun kepada Tuhan. Supaya apa? Supaya Tuhan menyucikan dia. Supaya apa? Supaya Tuhan tidak menghukum dia. Sada kesadaran na masa uli na pinatuduhon ni parpasalmen. Jela di do ibana sa urasi maaw siya dosaku marhite-hite sanggul asa tung iasa. Dang dipagi do ibana asalam dipabalga di bata ibana. Alenda dipangi do ibana di bagasa ngoluna asa tung dipaias de basta. Asa tung diuras de bata sa luhut na kadosana. Asa buha. Asa tama ibana mardalan hubbar tulomo ni rohani di bata. Di bagasan na 10 sa patugbigi humatuaw hasonangan doklas ni roha. Asa marhasonangan ibana. Asa marlas ni roha ibana di bagasan ngoluna. Jela asa marulupulup ibana. Nasa dapangiduan na masa ulido. Molong pinayut ihu jami taon dipatudos tu bagasan pardalanan ningulut ta si sonari. Sa sitong nahi tapi jujud desongon si Raja Dapiton. Sadar di bagasa dosa, sadar di bagasa pangalaho, sadar di ma akka ulaw na sunadinggan. Aleh walang sebatas sadar dang sape adong roh hamanol soli di akadosana. Dang sape roh ibana mangido hasesan siya debata hubbar tu akadosa na dilon. Alay tu hita salhu na manginang na manangihon jami tao dia pala partikan ingot tamu nama hubbar tu uja nasa tu hita didokon dia lomo debata do hamu bau ni roha. Allah menghendaki pertobatan. Nah, pertobatan ini bisa terjadi ketika manusia sadar dan oleh karena sebuah kesadaran itu dia mau berubah dari kesadaran itu. Kesadaran akan keberdosaannya, dia mau berubah, meninggalkan segala keberdosaannya untuk mendapatkan kasih karunia Allah. Alini na parjolo sahali neneng dohono ni bata tuhita salu nagan marsada-sada. Yesus makarekoton manang makalomohon sada pengakuan siya kita, sada pengakuan dosa siya salu nakajol mana porseya. Sudena kita na madok dirita porseya tu Tuhan Yesus Kristus ikototong dohita mengakui salu akadosa. Di bagasan sada Yohanes bidu sada ayat sia didohatan di Tuhan songonon rap tatangihon molo tatopot ya kadosatta hapo sa do ibana jala bonar mane sa dosatta jala payaso kita siyan nas hageduhon. Na parjolo sahali Tuhan mau mengingatkan kita bahwa Yesus itu adalah
Maha Pengampun, maka yang Tuhan inginkan dari kita pada saat ini, tak sadari mak manang takui mak selalu akan dosa. Ketika kita sudah mengakui segala keberdosaan kita, maka Tuhan akan senang. Iduna dalam mode bata. Dada mamitori diri madok diri sitong madok diri badia madok diri tikos. Bahkan gudak kita nunga di boto ibana salah ibana di bagasa ngoluna. Alisa totong ibana ngalului. Isi do manang do alasan na. Maka na salah ibana. Contoh na si Perdi Sambo. Di boto ibana do ibana salah. Ale di lulu ibana do akalasan. Bahasa ibana kau melakukan kesalahan ini. Padahal yang Tuhan inginkan tidak demikian. Ketika engkau tahu engkau salah, ketika Tuhan tahu atau engkau sadar bahwa engkau salah, maka yang kau lakukan adalah memohon ampun kepada Tuhan. Bukan mencari alasan kenapa engkau melakukan hal itu. Yang utamuna manginang, mono salah hamuna, maradopon amat tamuna, manang hamuna ka amang, salah maradopon akainat tamuna. Unang luli alasan bahasa udah bekosongoni, kagudang duit songoni. Termamitori diri. Aso nang tormur inatai manang amatai tori pagugu amatai suarana. Ditikinatai na salah tori pagugu inatai ima suarana. Dia tidak mengakui kesalahannya. Maka yang Tuhan inginkan, supaya asa pasu ni debata satu bagasa ngolutta. Dipaingot debata hita. Asa mengakui salut naka kesalahatta. Molo nungata akui salut naka kesalahatta. Songonai doko disada Johannes nakaningan. Hapo sado debata manesa salut naka dosatta. Tidak ada pengampunan tanpa ada pengakuan. Alanai doko molo tatopoti akadosa tapo sado ibada jala bonar. Manesa dosatta jala pesok kita senas hageduhon. Sada kepastian. Na pinatudon Yesus Kristus. Na paduahon dung taboto akadosa tamanginang. Berarti ikon tapangido mahasesan ni dosa si Yesus Kristus. O manarumikot. Kristus sudah menebus kita dari keberdosaan. Tetapi seiring berjalannya waktu dan berlanjutnya kehidupan manusia, orang-orang yang sudah ditebus oleh Tuhan ini masih cenderung melakukan dosa, maka perlu pertobatan setiap saat. Manang mangido hasesani dosa, mangido asini rohani debata, asa totok kita mangulu di bagasan hasitong adot lormen rohani debata. Dan adong dosa na so disesa Yesus Kristus. Sudinang dosa ton akapangalahota di Yesus Kristus. Maka karena Tuhan adalah Maha Pengampun, Maha Pengasih, Kristus itu Maha Pengasih, maka kita mari datang kepadanya, memohon kepadanya, asa disesa ibadah selalu akan dosa. Songon si Raja David, roh ibana marsob batu debata, dipangido ibana asini rohani debata. Jaladung dipangido ibana asini rohani debata, diigil ibana. Asa mangulu ibana tujulan nyarian hobar tulomo di rohani debata. Mardala di bagasan hasil tongan di mata. Nampe memang amanginang. Molo tajaha di buku 2 Samuel 12. Ditiki dipaingot si Nathan, si Raja David. 2 Samuel 12 ayat 1 sadar. Tersadar do si Raja David. Terbertobat do ibana. Alai. Tetak doi berlaku hukum di debata. Nomor 8. Tetak do anak na tubuh sensi beseba. Marujungolo. Nah. Opa ingotok kita jala omar panipuli. Molo nunga ta aku kesalahatta. Nunga minta maaf kita. Narumikot. Ikusya dito majala konsekuensi na. Marang nang ipakulingi hita. Marang dihasugok kita terserah.
Ikusit do ito majalo sa lunay. Unang tong tapi kiri, ngolunong atakui kasalahata, perkara selesai langsung ni. Hukum ni debata langsung ni, hukum di negara langsung ni. Salah ho diakui kesalahanmu, alih hukum itu tak berlanjut. Nah, hita pesongoni do di bagasan parngolono. Molo nunga takui kesalahan tu debata di Yesus Kristus do dosa te porsi mai tadi si. Alai molo nunga sadar hita di Yesus Kristus sudah nang akadosa ta berdalam mahita musena konsekuensinya kita berjalan sesuai dengan kehendak Tuhan. Bukan lagi dengan kehendak kita. Ingat tamu nama manginang. Sudenang dosa na taulahon. Na rumikot takui na paduahon dung takui i tapau baru hatta. Taboto do marjuji salah, takui do salai. Tapau baru hatta na marjuji. Taboto do ima marbada ima salah, tapau baru hatta na marbada. Taboto do ima minum tuak ibarat na sampai mabuka salah. Bau na mau mabukan. Artinya pertobatan yang Tuhan inginkan adalah aksi nyata yang bisa kita tunjukkan dalam kehidupan. Dan pertobatan parsatok kita. Tetapi pertobatan itu bisa terjadi ketika kita sudah hidup di dalam Kristus. Dan Kristus itu sudah hidup di dalam kita. Maka ketika Kristus sudah menjadi bagian daripada hidup kita, maka katakan di dalam hatimu, dalam pikiranmu, aku tidak lagi ciptaan lama, tapi aku adalah ciptaan baru. Yang lama sudah berlalu, sesungguhnya yang baru sudah datang. Hidup dalam Kristus, jala mangul maho di bagasan hamu baun ho bartolomoni rohani debata. Amin martangnya kita. Moliate Tuhan di asini roham di basa-basam na toton di lehom butu bagasan ngolunami. Nunga taruli hai marhiti hiti hatam dia pala partikianon. Ajari kami asa totong manguli di bagasan hati gora do lomoni roham. Pau barohan nami. Jalan botol tak kasale tua jelma pardosa dua kami. Sesa kami senakah dusaon pangalaw sion no kami patupa. Di bagasan akangulu nami marada podongan nami sosok marada poko. Asa gay parto hapam di haraja. Moliate Tuhan. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Shalom, horas, salam sehat.